Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo wa thanthatũ wa matukũ 15 mwai wa kelĩ mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethana na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na nĩthĩwa nĩ nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee twamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mahamoud Ali Youssouf nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo nene ya nthĩ sya Africa, AUC. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kwasya kana eendeea kũlũnga silikalĩ ya Kenya Kwanza vyũ. Rigathi Gachagua kwasya kana ĩlembeta ya kĩĩmanĩ yĩkamba ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa mũtongoi mbee wa kũũngama nake. Na mwaitũ wa ũkũũ wa katĩkatĩ kuma Chua Katangi yataa kwĩkala na wia ĩtina wa mũũme wake kũmũtisya kũmũaa. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya, Mohamed Ali Youssouf yu nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama nene ya ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AUC, ĩtina wa kũmũsinda ũla waĩ minista mũnene vaa Kenya, Raila Odinga, nthĩnĩ wa ũsindani mũvyũ ũla kula syalasimĩka kũkũnwa raundi mũonza no kana mũsindi kũkwatĩkana. Kwa Youssouf kũsinda, yalasimĩka Raila Odinga kumĩa masemba raundinĩ ya thanthatũ ya ũkũni wa kula, no kana asumbĩ ma Africa kũmantha mũsindi kwĩsĩla ĩleve ya Mahmoud Youssouf e weka, ũla ya mũthya wĩanĩsya ũtalo ũla ũkwendeka wa kura 33. Mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka nĩwendee na ũtũmbanĩsya maũvoo asu na nũkwĩtha ĩkĩtũnengeleelya ĩvindanĩ yũkĩte. Tũisonga na mbee, ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana ndeĩsa kũũngamya ĩtambya yake ya kũkosoa silikalĩ ya President William Ruto, na mũno maũndũnĩ makonetye kũvitha malĩ ya mwene nthĩ mĩsinginĩ ya mĩlati ĩla ĩkonetye kambunĩ ya Adani. Kalonzo aweta kana kũvika ũmũnthĩ kambunĩ ũũ wa Adani yĩna kĩanda nthĩnĩ wa walan'yo wa SHA, ũla wĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ vaa Kenya. Ũneeni wake wongelwa ũito nĩ seneta wa kaũndĩ ya Masakũ Mũwandu Agnes Kavindu na spika wa mbunge ya Makueni Douglas Mbilu, ala maneena kana maleana na walan'yo wa SHA maiweta ta wendee kũũmĩsya mwene nthĩ. Boni Mutisya ena maũvoo. Stephen Kalonzo Musyoka aweta kana kambunĩ wa Adani wĩna kĩanda nthĩnĩ wa walan'yo mweũ wa maũndũ ma ũiiti. Eweta ona kwĩthĩwa mwene kambunĩ ũyũ ena ĩkoani yĩ kotinĩ, kĩndũ kĩla kĩendee na kwoneka nĩ andũ amwe kũendeea na ĩthusya nthĩnĩ wa maũndũ ala makonetye mwene nthĩ na kũlikya kambunĩ ũyũ. Same Adani ndio ameingia SHA na SHI na SHIF. Same. Same huyo Muhindi ambaye anatakikana Marekani ashtakiwe ndio ameingia mambo ya, a lot of this money inaenda. Msistaajabu kwamba mtu kama Ruto ni trillionaire. Yani, why would people want to go to leadership and gain the whole world and lose their own soul? That's what the Bible asks us. What will it benefit a man to gain the whole world and lose his own soul? Vaa Kalonzo ongela kana kambunĩ ũyũ nĩũkonetw'e na maũndũ ma ũlũsani na nĩ kĩndũ kĩla kĩendee na ũkũsĩĩwa nthĩ ĩno ya Kenya, na we nũkũendeea na ũkosoa na kũleana na maũndũ ta aya nginya ĩla makumya mũvya na kũvyaĩwa vaa Kenya. Yaani, wewe unakuwa trillionaire, na though budgeting again, budgeting again, budgeted corruption. Tulitetea uwanja wa ndege, hiyo wakakataa, tukakataa na wakakubali. We are still waiting to see whether they have actually withdrawn the deal altogether. Wakateka nyara upande wa Kawi electricity generation. Same Adani. Is the same Adani in the health sector. Akumbe hata kwa walimu, I saw walimu wakilia, hawapati their insurance benefits, hawana. I think wameangalia huko pia ndani billions. Ni watu wanaongea juu ya mabilioni na mabilioni na watu wetu wanakufa njaa. Ũũ wakwatwa mbau nĩ seneta wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu, ũla waweta kana walany'o ũyũ mweũ wa ũiiti nũemete na ene nthĩ maendee na ũthĩnĩa masivitalĩnĩ, na no nginya President William Ruto avĩe kĩndũ kĩtheka kwĩthĩwa kĩte na ũtethyo o na ũmwe kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa, kĩnambĩĩtwa shi, kyasyoka kyeetwa sha. Kwoou nĩ shi sha, ndyĩsĩ kana nĩ ila imwana na ilusaa, kana nĩ kyaũ kĩĩ kĩkwĩtwa ũu na nĩkĩemie. Tiw'o? Kĩyĩemie, ndindĩaa ũkũnĩwa simũ kĩla mũthenya. Ngewa twĩ vaa sivitalĩ na sha nĩemie ũthũkũma. Ngakũna simũ kũũla kwaĩ sha. Yu ve kesi nĩ nayo ngwatĩĩe ya mũndũ ũnakw'ĩĩe, wakw'ĩĩe December KU. Na nĩmaemie kũĩva na awaĩte kanza. Na nengĩ tũnakengawa tũyĩweka iitaa mowau ma kanza ĩkaũngamĩa kĩla kĩndũ kyonthe. Hii kitu haifanyi kazi na tunaikataa. Na president aambiwe akiwa pahali yuko, SHA haifanyi kazi. Aache kudanganywa na hao watu wake. Spika wa mbunge ya kaũnti ya Makueni Douglas Mbilu nake aiweta kana kĩndũ kĩĩ nĩkĩtonyeka, na Stephen Kalonzo Musyoka no wĩ na ũkũmũ wa ũvetanga kĩndũ ta kĩĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte. Syĩndũ sya shi, sha, she. Hao mapasta wako wanaombea malaria. Saa hizi wanaombea wagonjwa kwa sababu SHA imekataa, kompyuta inazunguka. Vai uhusiano wa SHA na mboya. Ni corruption na ni kĩndũ kĩthũku. Na ndo kana mathĩna ma SHA ĩthere, Ruto must be removed from power. And then you exchange with good members of parliament. No take ya Stephen Kalonzo Musyoka, ayumya kompyuta ĩla yĩkĩtwe ya SHA milioni 1 yalika ĩkwosa 900,000, na yĩtume ĩmwe kwa SHA. Twĩkĩe password, ku mbesa isyoke sivitalĩ. Ĩndĩ paipo ila mavingĩte sya kwosa i mbesa, we can't change it. We can only remove the cancer, na tũyĩkĩa good tissue in the body to treat that cancer, na ti replace na mzee ũũ wĩ vaa, na no kana tũne na Ngai. Kalonzo nũendeea na ongela kana President William Ruto nũvalũkĩtye ene nthĩ ma Kenya nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o, na kya vata nĩ ene nthĩ kũkwatĩanĩa vamwe na kũĩkĩĩthya kana ndanang'ĩa kura nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Because the country will not be going through what we are going through. Kila mtu Kenya analia. Hata Ruto mwenyewe nadhani huko ndani analia. Analia. So, Gen Z vijana wakaja, wameuawa in 2023. Huyo Raila na mimi, karibu mimi niuawe huko kwa maandamano. But we want to do that, tufanye hiyo Kenya nzima, na tujipange mũno mũno, wĩthĩe kĩla nawetaa mũtiambai na ũmealange nĩ mwakikishe kana yu Ruto ndeng'ea kura. Kĩu nokyo andũ ma Kenya meũkĩa. And we'll make sure it doesn't happen. We will definitely ensure that it will not happen, because Kenya must remain a democracy. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mbiũ nĩ mwalany'a nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ndongoi kĩvathũkany'o sya kyama kya Wiper kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩsyaendeea na kũkũnĩa maleve ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya kana nĩwasumbĩka vaa nthĩ ya Kenya. Atongoi aa nĩmaweta kana nĩwaĩlu Raila akamanya kana ndongoi ya kyama kĩu kya Wiper nĩw'o kwĩthaa yũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ vaa Kenya, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Matungulu Stephen Mutinda Mule, ũla waweta kana kũsinda kwa Raila kĩvĩlanĩ kĩu kwĩthaa no ũunĩko mũnene kwa kyama kya Wiper. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Ndongoi kĩvathũkany'o kyamanĩ kya Wiper kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩsyaendee ũkũnĩa maleve ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya nĩwasumbĩka vaa nthĩ ya Kenya. Matongoew'e nĩ ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Matungulu Mutinda Mule, nĩmendaa Kenya kũũngama na ũmwe nĩ kenda kũvĩndũa ũthyũ wa Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Na after the vote in Addis, whichever way it goes, I can tell you, mwana wa mbaĩ no kwosa ũsumbĩ ya Kenya wĩntha wavungũka. Mama Maria, fungua mlango tuokoe Kenya. Mengi, kama una tashwishi na hiyo maneno imesema, soma somo la kwanza ya leo. Isaya 61, mstari ya kwanza mpaka mstari wa 7. That reading reflects the country we need, the country we want, where we are, where we are going, and I'm very sure with God blessing, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka will be the sixth President of Republic of Kenya. Kavindanĩ kau, ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana atongoi ma kĩsiasa nĩmaĩlĩte ũnenga ndaĩa atongoi ma kanisa, aikathĩa vanene walany'o wake ũla ũnambĩĩisye o mĩtũkĩ wa Machakos Youth Service kũĩkĩĩthya kana amũika nĩma Kenya, no matter where we are, God will always stand by us. Na Mungu atatuonyesha njia. Na sisi kama viongozi, kama viongozi, mi ningependa kusema makanisa yaheshimiwe. Ukiongea maneno ya kanisa, chunga vile unasema, kwa sababu sisi kama Wakristu, kama ni Wakatoliki, sisi tunawasikiza mabishop wetu. I took 1000 children to the Machakos Empowerment, that is the MYS. Those children, most of them were taking drugs. Ukiwaangalia, wengine ni kama walikuwa kwa vita, uso zimekatakatwa, lakini hao watoto nilipo spend time na wao, Bishop, I can tell you, those children have changed. 1000 of them, saa hii, hao watoto wako kwa, wanaendelea na kufunzwa ufundi, useremala na vitu zingine mingi. Aa onthe maneena kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya mboya sya kanisa wa Katoleki, ila itoeeaw'a kĩla mwaka kĩĩmanĩ kya Komarok, sub-kaũntinĩ ya Matũngũlũ. Bishop wa kanisa wa Katoleki, Diocese ya Masakũ, Norman King'oo, ayenda silikalĩ ĩtane na vinya kũmina mathĩna ala mevo maũndũnĩ ma ũiiti katĩ wa maũndũ angĩ ala meũthĩny'a mwene nthĩ. Ukiona vijana wanaingia pale na kupiga kelele, kuna kitu mmepoteza, waheshimiwa. Maybe the government is going through difficult times, but there are services such cannot be compromised. We treat people and any failure may result to death or health complications. Joseph Kitheka ngĩlivoti Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, ene ianda ma kĩsomo vamwe na atongoi ma kĩũteti nĩmendeka maumanwe na mĩtuo ya kũlikĩlĩĩla alimũ ala mawetaa mathĩna ala mekumbĩlĩte masukulu ta myako mĩthũku na ũnyivu wa syĩndũ sya kũtũmĩa masukulunĩ. Mũmanyĩw'a wa tene sukulunĩ wa mũsingi wa Inyuu ĩla yĩ Kitui East matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa sukulu ũsu, Doctor Sammy Kikandi, nĩmokĩlilye monyungunyĩsyo moo mamatĩsya ala alimũ methĩĩtwe mayĩsĩla yĩla maweta mathĩna. Aineena ĩtina wa kũthũima waki wa kĩlasi kĩmwe kĩla maumisye mũvothi kyakwe, mũmanyĩw'a ũsu nĩwavũthĩĩsya ũndũ sukulu ũsu wĩthĩĩtwe wĩ mũvathũle, aikũlya alimũ makwatwe mbau na ĩtambya ya mĩtũkĩ yĩyoswa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma sukulu ũsu. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ene ianda mũvĩanĩ wa kĩsomo vamwe na ndongoi ila ikwatĩe maovisi ala meũsikana na kĩsomo kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui East nĩmakũlw'a maeke kũtĩsya alimũ ala meũnengane mathĩna ala mevũĩtĩte masukulu moo mevo myako ĩtaĩlĩte vamwe na mawĩthyũlũlũko mate ma kwaĩla. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũtongoi wa amanyĩw'a ma tene ma sukulu wa mũsingi wa Inyuu ũla wĩ kũu Kitui East, Professor Doctor Sammy Kikandi, ĩtina wa kũthũima mwako wa kĩlasi ũla ũendee nthĩnĩ wa sukulu ũsu ĩtina wa kũmbany'a harambee mwaka mũthelu ya kũkĩlya iwango sya sukulu ũũ kĩmwako, na ũla wawetetwe ũnalekelelw'e mũno, nĩwaweta kwĩthĩĩtwe na matĩsya ma kũtelemya alimũ meikawete mathĩna nthĩnĩ wa masukulu. Alimũ nĩmo mesĩ syana thĩna wa syana nĩ kyaũ, mayũka vaa metwelekya alũme na ũkĩmũtetheesye. Na yu, ethĩa mwalimũ nũendee kwĩkĩa bidii, sukulu ĩsovange, akwambĩa kũnwa simũ kũya nĩ ma directors. We, nĩ kyaũ, nini ũkwatie kwĩtana ma press vau? I mean, what is wrong with us? What is wrong with us? If a teacher is trying to help, what are you supposed to do as a director? What are you supposed to do as a county director? What are you supposed to be as a government leader or a community leader? You are supposed to encourage, "Oh, mwalimu, that is good. Let us see something we can do." Let us think positive. Me, I'm not in the leadership in any way here in Kenya, but it is not fair kupatia walimu ile stress, mpaka hata walimu wanaogopa kuongea, watu wenye wanafanya kazi kwa serikali hawawezi ongea. I mean, that is not fair. Wacha watu waongee, na kama wanaweza kusaidiwa, piga simu, "Niliona mnaongea kweli, na hiyo shule yenu pile ni picha niliona sio mzuri. Chukua hii 200, chukua hii 100, chukua hii 1000, chukua hii milioni 1, tujenge shule. Lakini sio kusumbua walimu. Kĩkandi enda ene ianda kũkwatana na alimũ na kwosa mathĩna ma sukulu ta ĩvuso ya kũthũkũma mwene nthĩ mate kũlekelelya masukulu kwa kĩwango kya ĩtheo, na kĩla kĩtumĩtwe myako ĩmwe yĩthwa mbanga nene kwĩ amanyĩw'a na alimũ ĩla maendeesye masomo vo. Sio viongozi wengi, na hata sidhani kama wako, watoto wao wanasomea shule kama hii. Wakikuja kwa hii shule na mtu aseme mtoto yake anasomea kama hapa, tumwambie tujue ni nani, kwa sababu sidhani kama kuna mtu. Lakini wakikuja hapa wanadanganya tu, shule ni mzuri, endeleeni vizuri, wanaweka saini ni nini. Ni sawa, tunaelewa uwezo wetu uko chini kuweka shule kwa ile kiwango, lakini tunataka watoto wote wapate usawa, wapate usawa. Usawa ni nini? Masomo kama yale wale watoto wako Nairobi. Sisi wote ni Wakenya, hakuna Mkenya wa juu na hakuna Mkenya wa chini. Sisi tunataka tuanze tukuwe Wakenya wanapata masomo kawaida. O na wĩ o vo, nĩwawetie ilovi ila inaumisye harambĩnĩ ya mwaka mũthelu itonya kwaka ilasi kauta, vala wenda ndongoi kwĩyũmbany'a kũkwata mbau myako ya sukulu ũũ. Vizuri wazazi, nini, hawa viongozi wetu waelewe ya kwamba tuko hapa kusaidia, si mambo ya siasa. Siasa haiwezi peleka mtoto university. Siasa haiwezi peleka mtoto shule mzuri ama kusomea mahali pazuri. Mũvĩa wa kĩsomo naw'o ũkwendeka kũkwata mbau alimũ vamwe na kwongela alimũ nthĩnĩ wa sukulu ũũ, vala amanyĩw'a aa ma tene maweta makũũngamĩa ngalama sya kĩlasi kĩĩ, na vai mbesa mwalimũ ũkũkwata kana kwĩkony'a na mwako ũsu, na ndaĩle kũtũlwa mũtĩ. Mwako ũno umĩtw'e mbesa nĩ andũ ma ndũa na andũ ala masomee New Primary. Na twoka twaũngamĩa ithyĩ ene, twĩ vano, twĩsisya mwako witũ, nithyĩ tũkwĩvaa, nithyĩ tũkwĩka kĩla kĩndũ kyonthe. O na mwalimũ nde na ĩ-cash, ĩ-cash nithyĩ twĩ nayo. Nithyĩ tũ supervise mwako witũ na kũĩva, na kũĩkĩĩthya kana wĩa witũ nĩwakũnĩka nesa. Kwoou mwalimũ witũ nĩanengwe mwanya mũseo. Twĩkũlya anene ma kĩsomo matũ support na me support alimũ moo. Nĩtũkwenda alimũ ma JSS mongelangwe. Nĩtũkwenda support kuma kwoo ya mĩthemba mbingĩ. Nĩtũkwenda alimũ aseo mena tajriba nzeo ya kĩsomo, nĩ kenda mambatye kĩsomo kitũ. Tũkĩkĩa bidii kwaka myako, namo matũ support na alimũ aseo, na makĩtwĩkĩa environment nzeo kwa mũnene witũ wa sukulu. Ũũngamĩi wa asyai naw'o wĩweta kana kĩko kya mũthemba ũũ kya kũkwatana kana kũsĩvya sukulu kyaĩle kũlikwa siasa vo, na atongoi nĩmaĩle kumĩla na kũkwata mbau kũendeesya kwa myako ĩla ĩngĩ yatala nthĩnĩ wa sukulu ũũ, ĩndĩ makwatĩlĩla kĩwango kya ilasi kĩla kyaĩle kwakwa nthĩnĩ wa sukulu ũũ syaĩle kwĩthĩa syĩ sya mũthemba wa kĩlasi kĩla maendeesye na kwaka, na mena mũĩkĩĩo nakyo nĩkĩkwĩkala myaka mingĩ na kyakitwa kĩnandũ kya andũ ma wendi mũseo. Sukulu witũ ũtembũkangĩte mokũta na mavati na kĩla kĩndũ kĩthwa nĩ kĩthũku. Ũkĩthwa na mũndũ alikĩte vu, vaĩ na vĩtũ kana katumbwe nĩ kĩlasi na kanene naĩ. Na kwondũ wa thĩna ũsu, ve mwalimũ witũ ũnavĩtie kũtumbwa nĩ kyala na mwana. Na kwa nthĩ twaeta syana sitũ, na mekala nthĩ na mona woni ũsu, na matembea sukulu methĩwa kweli sukulu ũsu, ona te kũu, ti ũsomea mũndũ wĩ thayũ. Na kwa kĩtumi kĩu, nĩmanokie na woni ũsu mũseo, na manatũsangĩa mbesa, na kĩlasi kĩ vano. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Onesmus Kyalo, ĩndĩ twambe kwosa ũthũmũo mũnini, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta House waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no. Kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Kanisa wa PCEA Scottish Mission, ũla wĩ kaunti ya Makueni Kibwezi, kĩlio mbunge kya Kibwezi Thange Ward, wambĩĩw'e nĩ missionaries mũonza kuma Scotland, ala mavikie Kibwezi matukũ 16 mweinĩ wa 10, mwaka wa 1891, ala maĩ Thomas Watson, George Greig, ũla waĩ engineer, John Linton, Raman, na Moffat. Nũndũ wa kũthĩnw'a mũno nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ na ũwau wa ndetema na mawĩthyũlũlũko ma Kibwezi, nĩmamũie kũmantha isio ila matonya ĩkalaa syĩ na mawĩthyũlũlũko maĩlu. Kanisa wa Kibwezi oyu wĩ na athaithi 62, na mũsyĩ wa kũsũvĩa syana ndiwa ũla wĩ na syana 40. Matukũ 9 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 1991, Central Youth Committee ya kanisa wa PCEA Kibwezi nĩmaakie ũkũta na tũvulĩ nthĩnĩ nũndũ wa kũlilikana missionaries ala matiiwe nĩ mathayũ moo katĩkatĩ wa mwaka wa 1891, mwaka wa 1991. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaelesya ĩlembeta ya kĩĩmanĩ ta yĩkwĩthĩwa yĩkunĩkĩla kwa vakuvĩ na kũsisya mũno kwa ĩvinda ya kelĩ ũthũkũmi wa mũtongoi mbee wa kũũngama ĩtina wake. Gachagua nĩwathingĩlĩĩla kana kĩsio kĩĩ ta kyeyumĩtye kũkwata mbau President William Ruto, na ĩtina wa kwosa ũsumbĩ, Ruto nĩwĩthĩĩtwe aimavathũla na kũendeea kũsukumĩa kĩsio kĩĩ kĩũteti. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kĩlĩonĩ mbunge kya Ol Kalou, kauntinĩ ya Nyandarua, Gachagua nĩwasya kana nũndũ kĩsio kĩĩ nĩkĩthĩĩtwe kĩ kĩvũnyanĩe, nĩ kũekea, ĩndĩ kĩikolwa, na yu nĩũendee na kũvanga mũvango mweũ wa kĩĩmanĩ. Caleb Kyalo na maũvoo. Twaĩ akenge ta mbaĩ, lakini yu tũikengeka ĩngĩ. Nĩ ũneeni wake ũla waĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nthĩnĩ wa kyathĩ kya kĩkanisa ya Full Gospel Church kũye Ol Kalou. Umesema mambo ya kondoo, Mungu peke yake ndio anajua kondoo. Sisi hapo watu ya mlima tulijifanya wajuaji, tukajifanya tunajua kondoo. Kumbe alikuwa fisi, amevaa ngozi ya. Sasa wewe umesema mambo ya kondoo, mwenye kujua ni nani? In future tutakuwa careful. Sababu hii kondoo imekuja tukifikiria ni kondoo, tumeweka na zile zetu, imekula zote. Imeanza kukula sisi, sasa tuko na wasiwasi. Gachagua nĩwamwenda Mũsumbĩ Ruto eanĩsye mawatho make ma mĩradi ĩla wathanĩte kĩsionĩ kĩĩ, ĩngĩ akĩweta kana ala makeũteka nyara na makoaa Akenya metia kĩtau kĩnene kĩla kĩtolaa Akenya na kĩla makalilikanaa silikalĩ ũũ wa Kenya Kwanza. Mkipata rais, mumkumbushe barabara za Ol Kalou Township aliahidi, bado akuje atumalizie. Barabara ya Boiman mpaka kwa Kiongo haijaanza, alisema bado alize. Barabara ya Shamata mpaka Kariamu. Lakini si tutaombewa? Ukituombea labda tutasamea hiyo. Kwa sababu hao watoto hawana makosa, hao ni watoto wetu. Wanasema Kenya haiendi mzuri. Wanasema SHIF haifanyi kazi. Wamesema hii mambo ya manyumba hatutaki. Mambo ya barabara tulidanganywa. Kenya haiendi mzuri, rekebisha. Watoto wachanga, miaka 18, 19, 20, 21, wanatekwa nyara, wanauawa. Sasa Bishop, hata kama unatuambia tusamehe, tumekubali. Lakini kusamehea yule anateka watoto nyara na kuua watoto wetu ambaye hawana hatia, hiyo labda ukituombea leo, utaomba tuone kama utagusa roho zetu. Imwe wa ndongoi ila syatianĩe na Gachagua ta Seneta Methu, Wanjikũ Muhia na Seneta Karungo Thang'wa nĩmeenda silikalĩ wa Ruto ũeke kũete mũaanĩko wa mbaĩ na kwenda kwingĩanĩsya Asomali na mbaĩ ya Ĩkũyũ, na ĩngĩ kwenda nzama ya EACC yĩyove kavyũ kũlĩ kũkwata alũsani ala me silikalĩnĩ. Naomba kanisa tuombee nchi yetu, na haswa tuombee hii tume inaitwa EACC, ile inashika watu ambao wameiba pesa. Tuiombee na tuiambie, wacha kushika watu wa pesa kidogo kidogo, ati polisi na 50. Shika wale wamekula pesa ya raia. Si mambo ndio hayo? Polisi sisi ndio tunawapeanga, hawatoangi kwa mfuko yetu. Unampatia ka 50, ka 50, alafu wanawashika na makamera, wanaonekana wanafanya kazi. Lakini kule ndani serikali kuu, kuna mtu amekula SHA, amekula SHI, amekula ng'ombe, amekula nyumba, na hashikwi. Tumeongea juzi, tukasema border control ni very important, kwa maana hiyo ndio imepea passport yetu the value that we have today. Wasomali, our brothers and sisters, wamechukua hayo maneno out of context na wakasema sisi watu wa Mount Kenya ni wa kabila. Nataka kusema sisi si wa kabila. We recognize the Somali community as our brothers and sisters, indeed good people and great businessmen and women in this country. Na hao wasitumike na President Ruto through a trap ambayo anataka kuwagonganisha na wale watu wanasema border control iwe imara. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mwaitũ ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ na ũla nĩ nyinya wa syana itatũ kuma Chua Katangi Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ Nĩwenda silikalĩ ĩmũtetheesye kwa kĩla ũkũweta thayũ wake ta wĩ mũisyonĩ ĩtina wa mũũme wake ũla maĩ matianĩte kwa mwaka ũmwe yu kũmũvithũkĩa mũsyĩ na kũmũtĩsya kũmũaa. Mũũme ũyu na angĩ ana ala ũnaĩ namo manaĩ akwate, na kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo mawĩoo nĩmalekw'a nĩ maovisaa ma ĩsalũ kuma Yatta na cash bail. Kĩtumi kĩnene kya mwaitũ kũemanwa na mũũme wake kwĩwetwa kwĩthĩwa ne nyũmba na kĩtheka kĩla mekalaa. Aineena nĩwenda silikalĩ yose ĩtambya ya mĩtũkĩ kũkony'a ũseseĩ wake. Aimenda atongoi onthe Masakũ na kũelesya wia wake kumana na syĩko mbingĩ ila wĩsilĩte. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Emily Muindi, na ũla nĩ nyinya wa syana itatũ kuma Chua Katangi Yatta kauntinĩ ya Masakũ, yuyu eweta thayũ wake ta wĩ mũisyonĩ ĩtina wa mũũme wake ũla maĩ matianie mwaka ũmwe mũthelu kwĩthĩa namũvithũkĩie mũsyĩ na amũtĩsya kũmũaa. Leo nimeambiwa anafunguliwa na cash bail, na nikaambiwa hawana kesi yoyote. Mimi ndio niko na kesi, nitashikwa juu ya hiyo gari yenye ilichomwa, sababu mimi niliwaitania, na mimi sikuwaitania, majirani ndio walipiga nduru kwa sababu yeye alikuwa amekuja kuniua. Wednesday hii week ndio mzee wangu, mi nikatoka kwa kazi mahali nilipata kakazi nikaweka. Nikakuja, nikikuja kwa boma, nikakuja nikapata gari kwa gate. Kupata gari kwa gate, sikuwa najua ni nani. Mi nikaingia kwa gate straight. Nilikuwa na wageni walikuwa wametoka Nairobi. Kuingia kwa boma straight, nikakuja nikapata Masai akiwa ameshika kisu, akiwa amesimama kwa post ya chain link yenye nimefence nayo. Kuuliza Masai anafanya nini, akaniambia ameletwa hapa na mwenye boma na atakuwa anakaa hapa. Nikamuuliza, "Aje, utaishi hapa aje? Na mimi ndio mwenye boma na sijajua." Akaniambia, "Wewe utajua." Nikamwambia, "Wewe toka kwa boma yangu." Akaniambia, "Sitoki." Vile tulibishana bishana, nikamwambia nitapiga nduru. Akatoka. Vile alitoka, wageni wangu wakaingia, nikawapatia viti wakaketi. Kuketi hatukumaliza hata dakika 5, mzee wangu akaingia akiwa na mama yake na kuka yake na watu wengine wawili. Sikuwaelewa. Hao watu sikuwaelewa, lakini nikiwaona kwa sura naweza identify. Vile waliingia, mzee wangu akaniambia, "Hao wageni wenye wako hapa waamke waende." Wakabishana bishana yao, wakamwambia, "Hatuwezi amka tukaenda juu sababu sisi tunajua Emily na tumekuwa tukifanya kazi na yeye na tumejua ile masaibu amepitia, ndio maana tumekuja tumletee hata pole, tumpe hata kitu watoto waende shuleni, maana imeshindikana kila mahali anaenda kushtaki." Aka insist, akaniambia basi nichukue manguo zangu nitoke kwa hii boma niende na hao watu. Nikamwambia siendi mahali, nitaenda wapi na niko na watoto? Akaniambia, "Toka, chukua vitu zako utoke, na kama hutatoka hapa nitakuua leo. Leo ni siku yako, nitakuua leo. Na nikikuua juu niko na pesa, hakuna mahali nitapelekwa." Mũũme ũyũ na andũ angĩ ana ala ũnaĩ namo na manaĩ akwate kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo mawĩoonĩ nĩmavikĩie na kũlekw'a nĩ maovisaa ma ĩsalũ kuma Yatta kwa cash bail, na ala maminie na kũĩkĩĩthya kumya mwamũlo wa kũlekw'a kwoo. Itumi nene sya kũkosana kwa mwaitũ ũyũ na mũũme wake syĩwetwa kwĩtha ne mwako ũmwe wa nyũmba ĩla yĩ kĩthekanĩ kĩla mekalaa. Sababu nateseka sana, hakuna mahali sijaenda serikalini. Niko na ombi kwa kwenye nimeenda kila mahali. Na kila mahali nikienda, nafukuzwa, naambiwa nirudi, nikae hapo nyumbani na nisiuze chochote, na hata niko na plot document zangu mimi mwenyewe. Nikitaka kuuza, nasimamishwa. Naambiwa nisiuze chochote, nikae hapo, nikichoka nitoke niende. Kwa hivyo naomba serikali mwenye ako na uwezo wa kunisaidia, anisaidie. Mimi nimepitia mambo magumu sana na niko na wakati mgumu. Juu ameachiliwa na sijui nini ita happen, na ule mwenye nimeongea naye, mwenye alikuwa na kesi yangu, mkubwa wao ameniambia hao watu hawajashikwa kwa sababu waliokolewa na polisi ati wasiuliwe na mob, hawakushikwa, kwa hivyo hawakuwa wamekuja kuniua, nilipiga nduru bure. Hivyo ndio ameniambia. Mi naomba usaidizi, mtu yeyote mwenye anaweza kunisaidia, ajitokelezee anisaidie. Yuyu Emily o vamwe na atũi make nĩmenda silikalĩ yose matambya ma mĩtũkĩ kũyonĩa ũsesei wa mwaitũ ũyũ, na nĩmenda atongoi onthe vaa kauntinĩ ya Masakũ mamũtetheesye mwaitũ ũyũ, mayĩelesya wia woo kumana na syĩko mbingĩ sya aka kũawa vaa nthĩ ya Kenya. Sasa ile ilitokea juzi, tulisikia gari zilikuja hapa mbili zikifuatana. Kumbe moja ni yake, alikuwa amekuja kutenda mambo yake. Juu anasema anataka amuue na amtoe kwa hii boma, alete mwanamke mwingine. Hiyo ndio tumesikia ikisemekana. Kwa hivyo hatutaki hiyo maneno. Tunataka huyo mtoto juu ako na watoto watatu. Hao watoto atawapeleka wapi? Akuje apewe haki yake. Kama wako na mali yao, wakawanyishwe kama hamtaki, watoto wapate haki, waende shule na wakule. Hiyo ndio tunasema wa neighbors wake. Hatutaki mambo ingine. Kama jirani, Huyu mama amelia ya kutosha. Anaomba, tumemsaidia kama majirani kuomba chakula, tunamsaidia mpaka kusomesha watoto, na bado bwana yake ako hai, ashughuliki na hii boma. Akiingia kwa hii boma ni nduru na kumpiga na kumchapa. Tunaomba serikali iingilie kati. Sasa wakati huu tunasikia wakina mama wanauliwa sana na wasichana. Tunataka haki ya huyu mwanamke. Haki, serikali iingilie kati. Sasa huu bibi vile amesema, hiyo mambo yote ni ukweli. Huyu bwanake amekaa kumsumbua zaidi zaidi, na anasema atamuua. Kwa hivyo, serikali, chukueni hatua ya kutosha. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masinga Joshua Mbithi Mwalyo nĩwanengane ĩlungu ya mĩthenya mũonza kwĩ maovisa ma kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS Masakũ masimane na nguũ ila yĩthĩĩtwe inyamasya ene nthĩ ma Kyondonĩ kĩvaa Masinga. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma mwene nthĩ ũmwe ũla ũnowaiwe nĩ nzou kyumwanĩ kĩvĩtũku, eweta nyamũ ithi sya kĩthekanĩ ta syĩthĩĩtwe mũisyo kwĩ ene nthĩ vaa. Nashukuru hata vile mlituma ndege ikakuja kuua hiyo ndovu, kwa sababu huo ndovu angeua watu wengine wengi sana kama mungemmaliza, si ni kweli? Ilikuwa imekimbia sasa Mwingi West iendelee kumaliza, lakini sasa mkafanya vizuri. Nashukuru sana. Sasa ile nataka, ile ipo, sababu imeingia, inaitwa nini Kiswahili? Kiboko. Kwa sababu sasa imeingia kwa maji. Wiki hii, leo ni Saturday. Wacha nikupatie, kwa maana inaweza kujificha kwa maji. Wacha nikupatie 7 days. Huyu mnyama make sure amekufa. Biblia nasema, zamani ulikuwa ukiua mtu, hata wewe unafanya nini? Ukipiga mtu mkofi, hata unapigwa mkono kwa mkono. Huyo jamaa auawe, ili kwamba hata nyama zake watu wasikule vile walikula ule jamaa. Sasa, 7 days ni mzuri, ndio atoke kwa maji, auawe. Point ya pili, sababu tukikuita ulikuwa Machakos, hiyo maneno ya Machakos tumekataa leo. Nitakupatia shamba pale ofisini kwa DCC, 1 acre, mjenge ofisi hapo, okay? Ulete askari sita hapo, ndio mtu wa Chondoni akiitana, watu wako wanakuja mbio, kwanza wanazuia mtu asiuawe. Tunakubaliana hivyo? Kwa hivyo tufanye hii kama public, tuifanye kama public participation, ya kwamba sisi zote tumekubaliana. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, maũvoo asu ĩngĩ nĩmo motũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩni mũno mũtesi akwa. Sisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya, nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya o kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 12. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa meenda kũneenanĩw'a. Ĩvinda ĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlĩwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Veronica Syombua Willy. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wa thanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikonĩ, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na tũisyokethya twambĩlĩle Masakũ, silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyendekaa ĩtũme maovisa ma kwĩana ma kũthesya soko kĩsionĩ kya Syokĩmau Road mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ kana kũĩkĩĩthya atandĩthya nĩmethĩwa na ĩvinda yaĩlu nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. O na ũu wĩ o vo, kwanana na minista mũvĩanĩ wa itheka na mwĩana wa masoko kaũntĩnĩ ya Masakũ Nathaniel Nganga, nĩ kana yu mũvĩa ũsu nũkwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana na kũtetheesya masoko kwa kũendeesya walany'o wa Ng'arisha Mtaa na kwongelanga athũkũmi. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Minista ũũ ndaneenaa ĩvindanĩ yĩla watongoesya walany'o wĩ mwanya wa kũthesya mũsyĩ wa Masakũ e ngwatanĩo na amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya MIT mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩwaelesya kana ve amwe matandĩthya na mũno mũno ala matesaa iwa, matumbĩ, katĩ wa angĩ ala methĩĩtwe mailekangya kĩko kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kũla kũtaĩlĩte. Ndasya yu silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ndĩendeea ũmosea matambya ma kĩ-mĩao. Asikalĩ maitũ ma inspectorate nĩmeũthiũũka yu maikwata andũ ala meũlekangya takataka ovyo ovyo kũndũ kũla kũtaĩlĩte across Machakos County. Any place in town wavika, na ũyĩkya takataka kũla kũtaĩlĩte, andũ maitũ nĩmekwosa jukumu ya ũthi kũkwosa na mayũ put through the charges ila profined nthĩnĩ wa mwĩao. Twĩthĩĩtwe na thĩna ũngĩ wa andũ maitũ ma hawking, especially andũ ma iwa, andũ ma maiũ, andũ ma watermelon, andũ ma matumbĩ, andũ ma kaawa, na andũ ma vegetables. Maithiũũka mekĩtye takataka all over, anywhere, everywhere, kũndũ kũte designated. Taĩtye, etha nũũkũna wĩa ũsu, number one, osa valũa vaa kwa municipality. The other thing, make sure wĩna ndoo ĩngĩ ya kũkua takataka waku. Ya melon yĩ vava, ve ndoo ĩngĩ ya takataka va. Ya matumbĩ yĩ vava, ve ndoo ĩngĩ ya takataka va. Nĩ kenda wamina kũthũkũma viasara waku, wĩse kũtwaa takataka vala vaĩlĩte. Nake mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kya MIT ũvonge wa Masakũ nĩwaelesya kana mosie ĩtambya ya kũatĩanĩa na ene nthĩ nĩ kenda kũthesya mawĩthyũlũlũko, ndeka ĩla ene nthĩ methĩwe na mũtuo wa kũtheasya mawĩthyũlũlũko kĩla ĩvinda, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana mũsyĩ wa Masakũ na mĩsyĩ ĩla ĩngĩ nĩyeethĩwa yĩ ntheu. Nĩtũngĩe municipality ya Machakos County mũvea nũndũ wa ũtũnenga opportunity ĩno ya partnership ya kũ clean town, Machakos Town. Na ĩngĩ nenda kwasya, as MIT fraternity, nĩtwĩthĩte tũi give back to the community, maybe through charity work, through trainings of mama mbogas and chiefs. Na ũmũnthĩ tũna decide nũndũ nĩ mũthenya wa love all over the world, kana twenda give back to the community by cleaning the Machakos CBD, nũndũ wa kwĩtha Mother Teresa aisye, wenda kwonany'a wendo, wendo no nginya wĩthe wĩna meko, na wendo wĩna meko wonanasya service. Ũmũnthĩ tenda kũete service to Machakos environment and people and the neighboring counties around. Kwoou ithyĩ twĩ na mũyo mwingĩ na twĩ ready kũ clean Machakos Town. Na takũlya andũ ma Masakũ methe matonya kũ keep the environment clean. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, eka twose ũthũmũo, nĩtũsyokethetye. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707 065 000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe. Depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũisyokeleelya maũvoonĩ, nĩnaũnengelelya ĩndĩ Mohamed Ali Yusuf, yu nĩwe mwene kĩvĩla mweũ wa nzama nene ya ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AUC, ĩtina wa kũmũsinda ũla waĩ minista mũnene vaa Kenya, Raila Odinga, nthĩnĩ wa ũsindani mũvyũ ũla kula syalasimĩka kũkũnwa raundi mũonza no kana mũsindi akwatĩkane. Kwa Yusuf kũsinda, yalasimĩka Raila Odinga kumĩa masemba raundinĩ ya thanthatũ ya ũkũni wa kura, no kana asumbĩ ma Africa kũmantha mũsindi kwĩsĩla ĩleve ya Mohamed Yusuf e weka, ũla ya mũthya wĩanĩsya ũtalo wa ũla ũkwendeka wa kura 33. Benjamin Mwaka na maũvoo. Ũla eĩ minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza kuma nthĩ ya Djibouti, Mohamed Ali Yusuf, yu nĩwe mwene kĩvĩla wa AUC, ĩtina wa kũmeta nthĩ asindani ma kelĩ, ũla waĩ Prime Minister vaa mũsyĩ Raila Odinga na Richard Randriamandrato wa Madagascar. Raundi ya mbee, Raila aitongosya kwa kula 20, ateo maũndũ maalyũka nthĩnĩ wa raundi ya katatũ. Mohamed Ali Yusuf, oosa ũteleva wa Masemba kwa kura 23, Raila akwata kura 20 na Randriamandrato akwata 5, na aumĩĩa Masemba na kũtia Raila na Yusuf kĩwanzanĩ. Heads of states and governments. Mohamud Ali Yusuf nĩwe e mũsitalĩnĩ wa mbee raundinĩ ya kana, ya katano na ya thanthatũ ya kura ii, na nũndũ yĩ lasima mũsindi akwatĩkane, Raila aumĩĩa Masemba ĩtina wa aa elĩ, ũmwe woo kũkosa kwĩanĩsya kura 33 no kana kũtangaaswa mũsindi na kũtia Mohamud Ali Yusuf wa nthĩ ya Djibouti e weka ĩlevenĩ. Na nũndũ yĩ lasima mũsindi amanthwe, Mohamud Yusuf nthĩnĩ wa raundi ya mũonza e weka ĩlevenĩ nĩweanĩisye kura 33 ila syĩkwendekana na kũtangaaswa mũsindi, na oosa mwanya wa Musa Faki, ũla ũthyũmũĩe wĩa mwanyanĩ ũũ kwĩ ũmũnthĩ ĩtina wa kũthũkũma taamu ilĩ ta mwene kĩvĩla wa AUC. Na yu kũsindwa kũu kwa Raila kwĩthĩwa na maũsũanĩo maingĩ kũkonya sule ũteti wa vaa mũsyĩ nthĩnĩ wa mĩthenya yũkĩte. President William Ruto ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkũnĩa maleve Raila kambeininĩ ii sya AUC. Ũteti ũla Ruto ũendeeisye kũvikĩa ndatĩkanĩ ya mũthya mũthya, aitwaĩĩsya monany'a na asumbĩ kauta ndatĩkanĩ sya mũthya kũya Addis Ababa. Ĩngĩ maana ma aatĩĩi ma Raila na ateti mwavulĩnĩ wa silikalĩ mpya ya broad based meĩ kũya Addis Ababa kũmwĩkĩa vinya Raila ũtetinĩ ũũ ũla ũtanasya ũsindi. Mimi nimesema tunamtakia kila la heri. Akifaulu, sifa ni kwa nchi, vile vile yeye mwenyewe ako na ukakamavu. Na asipofaulu ni mmoja wetu, si ni kweli? Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na tũilika Mũtongoi mathaũnĩ, aandĩki ma maũvoo ma mathaũ vaa Kenya nĩmanengwa movundũsyo me mwanya mbee wa mĩtitiano mĩnene ya mathaũ ma golf ma Magical Kenya Open Golf Championship kũtwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kya Muthaiga Golf Club, Ilovi, katĩkatĩ wa matukũ 20 mwainĩ ũũ nginya matukũ 23. Movundũsyo aa me ĩũlũ wa mĩao ya ĩthaũ yĩĩ na yĩla yetete athaũki 144 kuma nthĩ yonthe. Aandĩki aa ungu wa mwavulĩ wa ngwatanĩo ya aandĩki ma maũvoo vaa Kenya, SJAK, nĩmethĩwa na ĩvinda yĩ mwanya kũkwata maũtao na movundũsyo kuma kwa athaũki na marefarii ma ĩvinda yĩasa ĩthaũnĩ yĩĩ ya golf. I think it's important for the most journalists to understand about the game of golf, and so that when they report about golf, they understand the game properly so that they can report the right thing most of the time. I know we can see that the sports journalists in the country, as much as they're enjoying themselves, they've been able to go through the different lessons in regards to what the sports golf is, and we're very, very confident. And this time out, I know the coverage that will come from the sports journalists who will be doing duty for the country in this year's edition of the Magical Kenyan Open, at least it will be better, and that is because of this partnership. The upcoming journalists who are interested, especially in the game of golf, have gotten to learn the ABCs of what golf really is about. And then beyond that, we've had a session where they've been taken through the practical modalities of what the game is about. So we see journalists as